munyi bedil, nama ti semetap bunyi bandir, nama ti mutap munyi sengayan, nama ti engkebap munyi sempidan, nama tararauh munyi kijang, nama tengangau munyi orang. Iya ukai orang sengapa nya nya Richard Tias nya datai ngemai berita badas sangkai ngemai jerita tuai. Oohaa! Selamat betemu ba Jerita Tuai. Tabi menyadi, selamat pagi lalu selamat betemu ba channel aku channel Richard Tias anak Changgan ba tusun Jerita Tuai kitai ke sekali tu. Nyadi aku bisi nerima inbox ari siku indu ke ba group ensera enggau jerita tuai. Iya ngasuh aku mantai ke sanu ku iya nganu aku. Baka ni neh asal kitai Iban nemu betenun laban aku tu rindu ke pengawa betenun lalu bisi mega Kain ke udah ditenun aku ke dipelajarka aku ari sida indai aku ke ngelama tu. Ku iya ngenu aku. Ku enggai aku enda madah kita menyadi sapa ke imbuk aku nya. Semina aku aja nemu enggau iya mega nemu. Terima kasih menyadi laban nuan rindu ke pengawa lama kitai Iban lalu taja pen nuan agi biak peda aku. Tang nuan ngungkunka amat pengawa betenun nya. Manah amat gambar pua ke ditenun iya ke kita neh. Ke danjung iya ba inbox Facebook aku. Enda entu mayuh penemu aku enggau uhh nama kereban ke dikena aku madah ke nuan menyadi enggau bala kita ke bukai ke bisi ninga channel tu ke ulih dipekunsika aku ngagai kita ba senentang pengawa betenun. Tang, aku enggai nyadi enda meri, enggai nyadi enda nyanda, enggai nyadi enda nama nya, minta ngagai kita ke bukai ke bisi penemu sentang tu, tulis ba komen ba baruh dia kena nambahka penemu sentang betenun tu menyadi. Nambahka enggai aku ke bisi tu. Nyadi pasal tenun kitai Iban ke dipungkal ragam indai manang jarai kelia nya menyadi besai bendar reti ba bansa kitai Iban ke diatu laban tenun nya ukai semina dipeda ukai semina pemanah mata kitai ke meda ukai semina ke pemandang ruai pemandang bilik. Pemandang tua ke pandai landik ba ujung jari. Tang, tenun tu kelebih agi iya nyadi pengelala ke identiti identiti kitai bansa Iban. Laban tenun tu ngembuan chura ukir, chura linsu ubung ke manah ke bisi dipeda kitai ba aaa ba pua ke digaga nya. Enti diatu kitai beratika tenun tu, iya nyu nyadi dagang. Nya nya ke patut nyadi kena kitai ngerembaika keresa bansa kitai tu. Enti kelia indu Iban chukup ransing iya belajar nenun pua kumbu laban kesatu ngambi ke bisi dikena ngerayung sapat nya menyadi enti sida bilik bisi parai. Nyadi kedua, utai ke tau enda tau enda dikena maya nyambut antu pala nya alai utai tu dipeguna laban munya orang agi bekayau agi bepumpung pala enggau munsuh. Indu Iban kelia malu amat ku kita enti iya nginjau pua ari pangan diri maya sida nyambut antu pala ke ulih laki deh. Nya ke ngasuh pengawa betenun tu meh nya ngerembai. Nyuka semua indu orang kelia iya ke bisi laki kelebih agi bini sida ke tuai kayau, tuai serang. Endang nemu betenun. Laban pua kumbu tu meh munyi ku aku nya tadi kena nyambut antu pala. Nya alai, ketiga, pua kumbu tauka pua tenun tu dikena orang ngerayung padung tauka meligai enti bisi pengawa begawai, bisi beranyai laban Petara enggau sida ari Panggau Libau enggai sedai ngabang menyadi. Enti sema padung tauka ranyai ditempaya dikericha kitai pia aja. Aa pia ku reti iya. Besai amat reti pua kumbu nya dalam pengidup kitai. Enti mega maya kitai ngerintaika piring tauka maya kitai bedara. Pua kumbu tu mega dipeguna kena kitai nyelap baruh pinggai tauka chapak piring kitai. Enda tau sengapa endur kitai ngengkahka pinggai piring kitai endang ba pua kumbu enti ulih. Nya alai meh orang ke agi bepengarap Iban, pengarap lama tak derentang sida manah-manah. Danchau ke sida manah pua kumbu nya. Ada dia sida engkah semua rengka kereban piring sida menyadi. Anang alit ati kitai berati ke nya. Laban rengka piring tu nya pemakai bala petara. Enda tau dengkah ketua sengapa endur. Aku taja pan aku udah Kristian, udah bepengarap baru, aku bebasa amat ke pengawa pengarap Iban ke agi lama nya. Haa, kenya iya. Nyadi, lebuh pengerami besai, lebuh sida indu ke belaki, enti kita meratika, pua kumbu nya dikena orang nyelap tawak ke endur duduk lebuh maya sida besanding ke ka jadi diri melaki bini. Nyadi peguna pua kumbu ke bukai mega enti munya kelia dikena sida nyandik anak nya. Nama kebuah sida nyandik anak ngena nya? Enti lebuh sida meri anak mandi nurun kai endang pua kumbu dikena sida mungkus anak sida iya empu. Debai laban pengawa nya dipiringka lebuh maya sida meri anak mandi dai din dependai din. Kelia mega, pua kumbu digitang sida ba perau ke tambai sida iya. Ha, nyentuk ke diatu aku bisi meda. Sida ke bambi ke indu lebuh maya orang ka berami melah pinang deh betanya ke indu bakih. Kala aku meda ukai semuti menira Malaysia tauka menira Sarawak ke ditambai ke sida iya. Bisi mega pua kumbu dikena. Nya alai guna pua kumbu ke bukai endang segi mayuh amat. Maya orang ke parai, maya orang ke begawai, maya ke beambi ke tebalu, lebuh maya orang ngetas ulit. Mayuh. Endang segi mayuh enda alah dirintai ke aku ditu. Enti dirintai ke aku ditu panjai menyadi. Nya alai sekeda ari nama pua kumbu ke tenun indu kitai Iban ari kelia nyentuk ke diatu nya mayuh amat. Bisi nama nya ditempa ari kelia, bisi mega nama nya ditempa kitai ke baru ke dudi ke diatu. Ti kelia nya baka sida ampang belulai, lebur api, remang berarat, kayu betimbau neh, bandau nulang ooh mayuh amat tu. Leku sawa, manang iling, gerama murung. Igi nibung, kara jangkit, tangkung sepepat. Utai tu bisi kala dipeda aku menyadi lebuh aku nemuai ke Batang Kanyau. Laban ba Batang Kanyau din sida iya agi bisi betenun lalu sida bisi bejual. Ada depandang sida ba tisi mua pintu. Sapa kami ke datai nya bala temuai ke ka meli nya tau dibeli laban nya endang digaga asil jari sida iya empu. Ukai ngena injin ngena mesin ke baru moden diatu nya menyadi. Endang ditenun jari sida iya empu. Rindu di meda iya. Nya mata ku di memang mata enda ngira munyi ku jaku kitai ke diatu enda ngira lumpit tuai iya. Rindu amat bayam. Mayuh chura. Baka ke sebut kitai kelia nya kumbau muau, kumbu rayung, bali menyeti, bali belantan, bali begajai, bali berandau mayuh ngena leka jaku bali. Nya alai ngagai nuan endu ke imbok aku terus ke pelajar nuan dalam pengawa nenun. Kelimpah ari pua kumbu asil tenun jari orang ke indu mega baka kain kebat, baju burung, labung. Paya iku sirat enggau selampai segi patut digaga kitai sereta jaga meh keresa nya menyadi. Laban pengawa nenun tu suba nya meh endang diguna ari tiris pantis kitai kelia. Kenyau ari sida Keling enggau ke dipanggau Libau enggau sida Kumang di Gelung menya deh pengawa betenun tu endang nyadi ke takar nya nyadi ke pengelandik sida ke indu. Enti ba Panggau Libau din, tenun kitai Iban tu endang deka sema laban sida Keling tu endang bekayau kelia. Nya mah. Ba Panggau Libau din endang segi sida indai abang, sida indai keling enda matak jalai bala indu dalam pengawa betenun meh nya. Sida iya ngulu ke nya. Ba Gelung mega Kumang enggau Lulong kala seduai iya belajar ari indai seduai iya empu mega sebedau seduai iya belaki. Eeh belajar ari indai abang di Panggau Libau din. Bisi ensera madah ke Kumang betemu enggau Keling ketegal iya ke belajar betenun enggau ari indai ari indai abang nya. Tepeda ke Keling iya pansut keruai. Ni aa bisi cherita nya tang aku enda ibuh aku ke nusi cherita nya menyadi laban nya semina ensera deh. Emm. Nya mah sida tu meh ke chunto ke teladan kitai Iban kerebak dudi nyentuk ke tubuh serak tua tu. Betenun ke pua tu kelebih agi pua kumbu. Nya alai aku enggai enda madah kita ke ditu kelebih agi sida ke indu ke bisi ninga channel tu. Tusun karang pua kumbu tu maya sida ngereja ke ubung semua bisi penti bisi basa iya enti kelia. Enda tau digaga digaga pengawa sengapa. Endang dipiring, endang kesampi orang pengawa nya mujur munya. Nya alai utai nya enda tau enda ngayanka rengka. Tang diatu nadai kitai beguna ke utai nya laban kitai nyudah bepengarap baru. Munyi ku aku tadi laban pengawa tenun tu nyu nyadika asil pengelandik jari. Nyadi ke bisnes kitai neh. Nyu baka orang ke ngaga baju di pasar nya meh nya sekeda ke deh. Baka baju batik tua diatu deba kih. Aaa. Endang segi bisi chura iya. Tua tak ngena ke deh enda nemu nama reti chura nya. Kada chura nya enda ulih makai tubuh tua. Ti tua ulih beguna, layu ku deh iku orang. Haa. Nya alai lebuh maya kitai meli ukir-ukir anang semina nemu meda pemanah ukir nya rayuk ukir nya. Laban enti nunda ke cherita orang munya, ukir tu nemu makai tua enti enda ngam ba tubuh kitai kelebih agi ti kitai nadai dinding bulu diri empu. Laban orang ke landik, orang ke betenun enggau orang ke ngukir mega sida tu endang segi bisi batu. Batu ayu kediri empu laban sida bisi tuai bulu, bisi dinding ke jaga tubuh diri empu lebuh ke ngereja utai tu. Nya alai, mensia ke terubah-rubah dalam pengawa betenun tu enda kitai entu nemu endar menyadi. Laban utai ke dipansik orang tu nadai entu iya bebatang madah ke ari sapa. Endang tak betul-betul madah ke oh ari tu, ari tu enda. Nadai munyi nya. Aku enda nemu enggi kita engka kita bisi nemu tang tau bagi ke ba komen baruh tu kena nambah ke enggi aku. Laban ke ditemu aku ditu ke ditulis bala Raban pegari Iban tu iya enda bisi nyebut dipungkal ragam indai manang jarai pengawa betenun ke pua kumbu. Haa nya nyemetak ditu ke ditulis ditu. Uhh nya alai anang enggai bebagi ke penemu bebagi ke semua utai tu ngambi ke utai tu diserangkum dipeguna ke kitai dikerembai ke kitai. Nya meh tuju channel aku menyadi. Laban channel aku tu endang ka nyaga adat, budaya, keresa, bepun ari jerita tuai, ensera enggau semua pekara rama pengidup kitai bansa Dayak. Haa anang napuk kediri channel aku tu menyadi tau share link channel aku tu ba Facebook, ba WhatsApp kita, ba semua media. Laban tu aja chara kitai mantai ke utai tu ngambi ke utai tu dijaga. Nadai chara bukai laban diatu bup segi nadai orang macha iya laban dunya internet canggih ba ujung jari magang. Nya alai naka tu aja mah utai ke ulih dipadah ke aku. Terima kasih ngagai nuan tu eka bisi inbox aku ba Facebook. Lalu aku bebagi ke nuan mimit nama utai ke patut. Nyadi ba perengka tenun nya mayuh perengka tenun. Enda entu ulih disebut aku magang perengka-perengka tenun nya. Ulih nuan ngiga kediri empu ba media sosial kitai perengka-perengka tenun. Enda aku nyebut iya ditu. Baka sida belia rakup bisi magang nya. Em kena orang endur orang nama nya ngelilin kena orang ngubung semua nya bisi magang lidi dipeguna ke magang nya. Em au nya aja menyadi kenang ke sekali tu ba sentang pengawa betenun. Terima kasih ngagai bala kita.